pagkalami sa pansit. Kay karong adlaw guys, magluto ta og lamian kayo nga pansit. Ug tapad ning atong gilutong pansit ang bangus nga lamian nga pagkatimpla. Ato kining gibutangan og mga lamas sa tunga sa iyang tiyan. Ug karon ato na kini kayo ni atong pansit. Ug nag-aso-aso na gini sa kalami. Kita nimo guys, ang miki ug bihon nga gisubakan og Bisaya nga manok, ang kalami nag-aso-aso. Unya ato na kini kuhaan sa kayo. Karon dili na siya kayo malata. Payo pa lang atong tilawan. Pagkalami kayo. Unya mutan-aw sa tadari napita ato sang lingion ning atong mga manok nga nagalakaw-lakaw. Umutan-aw kita sa palibot makita nato ang presko ug mahanggap ang hangin nga presko kaayo sa atong palibot. Unya makita nato ang mga atong kahayupan diri sa likod ug balikon na sad nato atong pansit kay ato na sad kining ukayon. Unya ini kaman ukay niini atong tilawan kay naglaway na gid ako sa pansit, katilawon na gid ko sa kalami. Makita na nimo ang kalami sa pansit nga gi ukay-ukay. Ug ang Bisaya nga manok nga gisagol niini mo kini gitawag og pansit bam-i. Ang ambot nga nga bam-i atong tilawan og pagkalami. Ato na sa ning ukay-ukayon gamay. Ato ning paayupan og ayo kay rong malami gid kaayo. Unya ato sa dito tan-awon ug ato na sa tilawan og usab kini kalami. Nya muling isa ta diri dapita guys. Ato sa tan-awon ning mga manok nag-enjoy lakaw diri sa luyo. Sa luyo nga bahin ug ato tan-awon na sad gawas kainit. Unya ang mga tawo naglabay nagpandong na rin tawag tuwalya tungod sa kainit sa panahon. Ug ang manok nato diri sa ilawom sa kahoy nanilong kay giinitan ug makita sa dimo ang kalangitan. Ang kainit pero ang langit ka-blue but kasabot na limpyo ang ato ang kalangitan. Layo tayo sa pollution kini ata sa ato ang probinsya guys. Ug ni tay mga kakahuyan sa palibot sa atong balay. Ug balik na po ta diri sa tubangan ug mosulod na po ta katong balikon ta atong pansit. Unya ato sang tan-aw na ato ang sulod diri sa sala kay mga una niya ta nagato sang hapiton ri ato ang ipaluto nga minudo ko nini o mitsado. Sa ato papatsam nga mino patsamba. Ug na sa atong pansit naluto na ato na sad kini panghatag sa atong mga kaigsuonan sa palibot.